Pathen in Kuki nam leilei hi alungset, ahuitum, namdang jouse toh kitattu jongle namdang jouse enemy a, agal a amu dan a, Kuki nam boubou hi Pathen in ahuitup a, aven dan a khu ngaitona phat jong um thei chu na. Hiche gel dan dihlou e. Pathen in Kukite angailut banga Meiteite jong angailut. Tunia Zomi kiti ho jong angailut. Mizo ho jong angailut. Nam jouse, mihem jouse eiho neocha cha in amin in kikhen jong leu hen, Pathen dinga acha hi soh kei. Insunga cha ni le thum inei jongle amin chom chom kiputsah chu la. Ahivang ilungset dan thakhat khat itho chu. Ahung kinah u jongle khat a kipanpi chom lou. Adih koi ham kihol hi chu na. Koi ham ami mo. Adihlou pen chu mol a kijep hi chu ichate hi chu. Eiho Kukite hi itobang kichonset jong Pathen in eilungset set jing ding u. Ina ikinahpi jouse u mol a jep jep jing ding. Akhoh jongle atha jing ding. Ti ho tobang mentality inei kha diu hi tijat a um a um e. Vannoiya nam jouse Pathen ahin, Pathen sem ahin. Mihem jouse Pathen ahi ti pa chu, hiche inclusiveness iti pau chu inei louva, eiho mai mai, eiho mai mai Pathen in Kukite boubou lungset dan a, vangam a jong Kukite a dinga concession um a, quota um dan a kiseidoh ho jong hi Pathen thu toh pumtoh a kitoh lou. Pum dia dihlou hi na. Hia chu Bible in Lamentation in hung uvin, ilampi chena u vepha kit u hitin. Pakai koma kile kit taute ti chu na. Pakai koma ti chu. Mun dang ati lou pi, Lamka lang jong ati lou, Tuibong jong ati lou pi. Pakai kom. Hitobanga Pathen thu dihlou tah a ikipuina ho hi, lhagao lama lamvaina thupi tah khat hi chu. Hia hi tunia kadin hilai a nangho masanga kahung din hi. Tija pumpum a kadin ahin, kasei khel kha di. Adihlou Pathen thu toh kitoh lou kasei kha di. Kiveng pumpum a hung ding kahi na, hiche chun. Inam ngailutna ho vepha kit u hitin. Phung le chang ngailutna ho vepha kit u hitin. Tulai hi akhoh dan dan chu. Houbung sung jenga jong pastor ho thunei jou talou. Hichu committee hat val ta. Committee a hi officer ho, lekha thiam cha cha, sum nei cha cha, hung hi gam ta chu. Pastor ho hi government natoh mu jou lou a kikoi ahi. Hichea chu Bible asim uva, Bible Pathen natoh dan uva, mol tah hi kimu nem ahin. Inam sung uva hiche paradigm shift aum tohkai Pathen nam hi phatthei boh lou de. Tahtah kasei. Kuki Inpi committee a pastor ho kingaicha lou hi chu. Hilou ham. Taona mang de bou a hung kikou ahi na. Kasei nom chu hilai a Kuki Inpi example a kalah thu ahi. SoO group ho koma, ei keiho, pastor ho, nalah uva member khat nei koi un kiti le, inuisat diu chu. Pathen thu toh, SoO group ho jong ache lou uva ahile, lolhin um lou de. Koimacha, ipi group in ki form jong leu hen. Ijat form jong leu hen. Lolhin um lou de. Pathen thu toh, iche toh toh kah uva ahi. Hiche chu ahin, Pathen in athu hi phatthei aboh hin, athujui ho phatthei aboh hin, athungai ho phatthei aboh hin, David in athi kona achapa vailhahna Solomon kiti hi leiset chunga mihem peng lah a, ama tobanga ching jong umlou, jong hung um kit talou dia Pathen phatthei aboh. Hiche miching pen pa hi, apa David in athi kona farewell speech apeh a chu Solomon, Pathen thu a pat in, Pathen thu hi lhakang hih in ti chu. Hiche thu hi natuhchah a, hiche thu hi namattuh a, hiche thu dungjuia naum a ahile, nalolhin teitei ding ahi tina. Eiho hi Pathen thu lou a lolhing kigo te ihiuvin. Lolhin umlou ding ahi. Tunia CSO lamkai ho jouse jong katepna nom chu, Pathen thu toh ikilamkai u angaiyin, houbung maimai ahipoi. CSO jouse jong, political group jouse jong, Pathen thu toh iche lou uva ahile, inam u hi, tua jong kisudong ihi tau chu na. Kisudong gam hi tau chu. Outlet di imacha um talou. Kei jong kavet ji tho chu. Ichan ham khat nam maban ding Bible a, itobang nam ho chu Pathen in adop sanga, itobang lamkai ho chu Pathen in aumpi a, itobang nam ho chu akailhah a, asuhmang a, itobang nam ho chu avuimang ham ti hi Bible a kimu chu. Lekhabu dang sanga Bible a kimu chu. Hiche a hi Bible isim tama, Bible ihet a hi ahi. Bible a kona chihna um ahi na. Pathen lunglam suhkhahna dinga Pathen thu ngai ahi. Chuche chun Pathen thu a kibulphu hitin, Pathen thu kilamsah kaisah ute, nam vangpha, nam lolhing ihi theina diuvin separate administration itiuvin, ahinla imu maithei u, imu lou maithei u. Koiham guarantee pe thei? Central government, parliament a pass angai akitin na. Hiche a thunei thanei ho jouse, Kukite that nom ngen chang hi chu. Hiche chu Pathen akikum lou ahile, hoilai a chu, nathat ding pa chun nang chu gam napeh dam na. Nagam chu asem dam. Hithei lou chu. Pathen akikum ngai chu. Pharaoh Egypt a Israel te that chai ding gopa chu Pathen ahung kikum phat a Mosi lamkai ahin pia. Gam u adalhah a, ahaosatna ijat ham khat toh twipi san akansah chu. Miracle. Chutobang um kit talou chu. Tunia Kukite maban ding, Kuki chate makho ding hi government a um ahipoi. Mipi khut a um jong ahipoi. Pathen khut a um ahi. Pathen anop lou ahile imacha hithei lou ding. Pathen anop ngai. Pathen nopna ding ahi, Pathen lunglhaina ipi ham ti ihol u ngai. A Pathen lunglhaina ding kihol lou, a Pathen lunglam kitong lou mong mong a, i umna jousea gam kisuboi, mi kisuboi, society kiboi, lou kipu, gamtin i umna jouse kisuboi a. Hichea chu ipi ti Pathen lunglhai thei dem? Delhi a itobang hinkho iman uvam? Inlanga hung boi chunga Chennai a kithopi a pastor hon inlanga chapang ijat ham khat apui u le, pocket money dinga 100 khat apeh uva agavahsah a, akhamsa long kile uve ti chu. Itobang ihiu chu na. Lungset thei jong hilou. Khoto thei jong hilou. Nam kitite chu ihiuvin ahi. Ahinla tunin Pathen lungsetna in ihing uvin, ihai thei uvin, ihing hamham uvin. Tua hi Pathen a ikihei lou uva, ilungchang ho hi Pathen a suhnem a umlou lai, hiche sanga khoh jo, aban um nalai ding ahi. Degree sang cheh ding. Tua hi Meitei ho hin, Naga ho hin, Meitei ho hin, abana koi hidam kei lou. Eihon Meitei a imu vanga, anunga hi Pathen khut jao maithei chu. Ahinla hiche hi, eiho dinga, vangphatna iheidohna diuva, Pathen ibel u ngai chu. Pathen ibel lou uva ahile, leilama jong ivangset u, nei le gou jong ichan u, thi jong mi tamtah ithi u. Pathen cha chu ibel lou uva ahile, ilung u ihei lou uva ahile, khoh cheh, khoh cheh imaban u hiding ahi ti chu. Hia chu Pathen in Saul, Paul ahi masanga Saul koma, heicham u, nakeng keuva peh tobang nahi ti chu. Kei toh nakidel ahile, heicham u him nakeng keuva barefoot a peh tobang nahi ti chu. Achun tobang nahi ti chu. Pathen toh kikina thei lou chu. Isem ding pau chu Pathen. Idom ding pau hi chu. Tuchan iumpi pau chu. Tua hi Pathen eiho eipanpi lou, eiven u hi bou chu. Meitei hon tha chimit ding igot lai uva, Pathen eiho langa pang hi ding lou chu. Pathen in iven u hi chu. Alhasam jo, ahat lou jo ahi jeh uva, iveng diu aum talou jeh a chu iven u hi chu. Kiletsahna ding hilou chu. Kaphat jeh uva, Kukite kahi jeh uva Pathen in hi naisai lou. Tun eihon jong, eiho sanga hatmo jong hitin bol go le hon Pathen aven diu ahi chu. Ahatmo lang lang hi Pathen aven chu. Amaho langa pang tina hilou pi chu. Kukite langa Pathen apang e tina hi naisai lou. Vantil lim imu ho, chu chu iven u hi bou chu. Hichun tunin i Pathen thu lah dan u, i Pathen gel dan u, i Pathen mu dan u paradigm shift angai e kati chu. Hichu chu aum tokah hi. I nam u hi, ipi bol jong leu hen, i boldoh diu imacha umlou. Itohdoh diu imacha umlou. Chanam khat chu akhangtou dan kilang nau hite hijongle.